Idź trochę w lewo. Bo ty zaś będziesz na Moje tym... lewo. No, ja ci zawsze gadam twoje, no. Witajcie drodzy ludkowie w następnym odcinku naszych wiadomości. Dzisiaj dowiecie się o akcji serwisowej Volkswagena, o sukcesie grupy Renault i o nowym Peugeotie 308. Z motosportu pojemy wam o testach z MotoGP i o testach z Formuły 1. Jadymy! Do polskich salonów Peugeota włazi model 308 GTI. W końcu my się dockali tego sportowego auta. U nas będzie miał ino 4-cylindrowy silnik 1.6 ETHP o mocy 270 koni mechanicznych. Do setki przyspiesza we 6 sekund, pojedzie 250 km na godzinę z kuli elektronicznych ograniczeń. Skrzynia będzie miał manualną 6-biegową. Auto ma mieć fest bogate wyposażenie standardowe i będzie szło jeszcze rozszerzyć o dodatkowo płatne opcje. Jedną z nich będzie na pewno dwukolorowy lakier Coupé Franche za 8000 zł. Rusza akcja serwisowa związana z echają z dieslami Volkswagena, co wynikła w zeszłym roku we wrześniu. Chodzi o silniki oznaczone kodem EA189 o pojemnościach 1.2, 1.6 i 2 litry, we których Niemcy zamontowały oprogramowanie, przez które mogli cyganić na wynikach pomiarów tlenków azotu we spalinach. Amerykańskie Beamtry kapły się, że coś jest nie tak i narobiło się o study. Akcja będzie trwała przez cały rok 2016. Właściciele aut, których dotyczy akcja, dostaną listę i będą musieli przyjechać do serwisu na wymianę oprogramowania. Będzie to trwało ponoć 15 minut. Więcej czasu będą musieli mieć właściciele autów z silnikiem 1.6, bo trzeba będzie tam zamontować dodatkowy przepływomierz. W Warszawie zaprezentowali nowego Fiata Tipo. Je blank inny niż to, co w latach 90. jeździło po naszych autobanach. No ja, kajmy wtedy mieli autobany. Zdobył scena tej uciechy. Za 42 600 zł dostaniemy m.in. klima, radio z USB, centralny zamek czy elektryczne wspomaganie kierownicy ze 2 trybami. Całkiem nieźle się zapowiada, bo z wyglądu też nie ma najgorzej. Będzie ta cena na pewno kusić i pewno migiem będzie tych aut u nas przybywać. Teraz coś ze naszego placu. Firma, która pokazuje, że idzie zrobić polską motoryzacyjną markę, która jest uznana w Europie. Chodzi o autobusy Solaris, z którymi jeździcie do szkoły, roboty na byzówce hit. Od 13 lat są liderami w segmencie autobusów miejskich, a w zeszłym roku zarobili 1,7 miliarda złotych. Są też liderami we produkcji i projektowaniu autobusów na sztrum. Gratulujemy i oby tak dalej. Na naszych drogach mamy coraz większą ciśbę, bez też amerykańska firma Terrafugia ma plan sprzedawać furgające auto, co by szło latać nad ształami. Ponoć ich model TX Flying Car ma być gotowy do testów w 2018 roku, a kupić będzie go szło w 2025. Ma wyglądać jak sedan do familii, a z obu boków ma mieć zamontowane hybrydowe silniki o mocy około 300 koni, co mają go dźwignąć w luft. Motyw z kuli ich drapko lotać, bo a zwele 322 km na godzinę na dystansach około 805 km. Francuzy pochwaliły się, że w 2015 roku sprzedaje w Polsce 41 433 nowe auta Renault i Dacia. To je najwięcej we historii. Narachowali, że jest to 10% całego rynku nowych aut. Najwięcej poszło modeli Clio i Megane we wersjach hatchback i Grand Tour. Jak idzie o Dacia, to najwięcej sprzedało się Dusterów. Warto też powiedzieć, że Renault zajmuje drugie miejsce w segmencie aut dostawczych. Alpine Vision Concept, dwumiejscowe auto ze centralnie zamontowanym silnikiem, będzie pokazane w Genewie. Renault chce odświeżyć swoją legendarną markę i już przed premierą pokazała zdjęcia swojego nowego dzieła. Fanom motoryzacji ta marka kojarzy się przede wszystkim z modelem A110, który w 1973 roku wygrało klasyfikację generalno-rajdowych mistrzostw świata. Nowa odsłona legendy ma się pojawić pod koniec tego roku. Może być tak, że wprowadzenie zmian w centralnej ewidencji pojazdów i kierowców będzie miało wpływ na cenę naszego OC. Przy tym systemie firmy ubezpieczeniowe mogą pozyskać więcej informacji o aucie i kierowcy. Ubezpieczalnie przytaczają przykład amerykański, a jak się komuś przydarzy jakoś trofa, bo nie ma przeglądu, to już mają go za gizda i dźwigają mu składka. Będą mogli chycić z tych, co OC nie płacą, a za to sztrofa jest prawie 4000. Jak ich nie będziecie mieć w bajtliku, to będziecie musieli iść na fecht.
W dalekiej Australii na torze Phillip Island od środy do piątku do sezonu rychtowali się motocyklisty ze MotoGP. We środa loło i trafiło się ino krótkie, suche okienko. Najlepiej wykorzystał je Danielo Petrucci, to on był najszybszy w pierwszy dzień testów. We czwartek zaś tor był wilgotny, ale warto snu i hopy pomału poprawiali swoje czasy. Najlepszy był Maverick Vinales przed Markiem Marquezem i Jorge Lorenzo. U ostatniego dnia obaliło się aż 13 motocyklistów. Najlepszy był Marc Marquez na swojej Hondzie. We testach nie brała udziału Aprila, Kero będzie dopiero w Katarze. Po tym jak obejrzeliśmy już wszystkie poza Zauberem auta we formule, przyszedł czas na testy na torze Katalunia pod Barceloną. Bez 4 dni najlepiej pokazywało się Ferrari, 2 razy najlepszy był Vettel, a Ross Raikkonen. Swe z dobrej strony pokazało się Force India i obserwatorzy gadają, że to może być niespodzianka w tym sezonie. Fajny debiut zaliczył nowy amerykański zespół Haas. Dali problemy o McLaren, chociaż wygląda na to, że są one mniejsze niż w zeszłym roku. Hopy umiały wykręcić niezłe czasy, ale potem bolid zaś się zepsuł i byli mistrze świata wyjeżdżają z pierwszej tury testów z mieszanymi uczuciami. Łobroz czołówki jest trochę zaciemniony, bo Mercedes, co przejechał najwięcej kółek we 4 dni, jeszcze nie założył ani minki, ani ultra minki mieszanki. Wtedy pewnie pokażą swoja prawdziwa siła. To jest wszystko, co my mieli na dzisiaj do was narychtowane. Mamy nadzieję, że zajście się czegoś nowego dowiedzieli. A jak wam się podobało, to możecie nasz kanał zasubskrybować, wleźć na nasza strona i polubić nasz fanpage na Facebooku. Trzymcie się, pyrsk!